Primeiru-Ministru orienta Embaixadór Timor-Leste dahuluk ba Índia atu konsentra ba kooperasaun iha setór hirak ne'ebé governu rua iha ona. Kuarta-feira ne'e, Embaixadór Timor-Leste ba Índia, Carlito Nunes, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, hodi ko'alia kona-ba mandatu ne'ebé nia hetan hala'o misaun nu'udar Embaixadór Timor-Leste ba Índia. Iha sorumutu ne'e, Primeiru-Ministru fó orientasaun atu fokus ba setór balun ne'ebé durante ne'e Timor-Leste halo ona akordu ho governu Índia ba prinsípiu mútuu ne'ebé nasaun rua iha ona. Iha mós kooperasaun iha setór balun ne'ebé foin lalais Xefe Estadu Índia mai vizita Timor-Leste no asina ona nota de entendimentu tolu, ida kona-ba livre risku ba pasaporte diplomátiku ka pasaporte servisu ne'ebé daudaun ne'e implementa ona. No akordu rua kona-ba programa interkámbiu kulturál no akordu ikus nian mak media broadcasting ho media RTTL. Aleinde akordu tolu ne'e, iha mós akordu lubuk ne'ebé halo ona antes ne'e, dezde tinan 2015 to'o mai 2024, ne'ebé expire ona, presiza hafoun fali akordu refere iha parte saúde nian, liuliu kona-ba kuida saúde públiku. No sei foka mós ba bolsa estudu ne'ebé Índia sempre oferese mai Timor-Leste, IT Center, hodi fó formasaun ba timoroan sira, inklui mós akordu kona-ba estudante médiku Índia nian. Kuaze 300 hala'o hela estudu iha Timor-Leste. Halo enkontru kortezia ho Exelénsia Primeiru-Ministru kona-ba mandatu misaun ne'ebé maka ha'u hetan atu hala'o ami-nia misaun iha Índia. Primeiru-Ministru mós hato'o orientasaun para atu fokus setór balun ne'ebé maka durante ne'e ita iha ona akordu ou nota entendimentu ne'ebé maka ho governu Índia, balu la'o, balu seidauk la'o, tanba durante ne'e ita la iha embaixada iha Índia, i Índia nia embaixada mós la iha iha Timor, iha Dili. Entaun, buat sira-ne'e sai obstákulu, maibé dezde estabelesimentu embaixada Timor-Leste iha Índia, New Delhi, no mós Índia nia embaixada estabelese iha Dili, sei haforte tan koneksaun, relasaun entre nasaun rua para bele implementa akordu ou nota entendimentu sira ne'ebé maka durante ne'e iha ona, ho prinsípiu mútuu interese entre nasaun rua. Karik liuliu kooperasaun sira de'it maka sei bá haforsa? Sin, sin, ita buat sira hatene, iha agostu 2024, iha vizita Estadu Prezidente Índia, primeira vez Prezidente Índia hala'o vizita Estadu mai iha Timor-Leste, iha ne'ebá ita iha asina akordu ou nota de entendimentu iha tolu. Ida maka kona-ba livre vistu ba pasaporte diplomátiku, pasaporte servisu, ne'e agora la'o ona, implementa ona. Agora ida seluk maka akordu kona-ba programa interkámbiu kulturál, ne'e agora daudaun servisu ho nua Sekretáriu Estadu Kulturál para bele implementa ida-ne'e. I akordu ida seluk maka parte media, ne'e, broadcasting, husi Prasada ho media RTTL, ne'e parte ida ne'ebé sei halo mós. I aleinde ida-ne'e, akordu lubuk ida ne'ebé mak halo antes. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.